Эки хүннүң мендизи-биле, эргим эш-өөр. Мен бөгүн Россия чергелиг Менделеев аттыг 1-ден 11 класс чедир эртем-шинчилел мөөрейинге киржип келген тыва уругларны уткуур дээш Домодедовоже бар чыдыр мен. Домодедово аэропортунче чоруур дүрген халдыр поездиге олурар дээш, ол тускай поездиге олурар дээш, долгандыр халдып чоруур орук-биле Павелецкаяже келгеш, чүгле ол дүрген халдыр поездиже чоруур эжиктен ырак үнүп келген болдум. Ынчангаш ам бичии-ле маңаа туруп, 30 минут хиреешти келир поездини манап турар деп шиитпирлеп алдым. Ам канчаар. Чүге дизе дорт ол ногаан метронуң кезээ чамдык станциялар ажылдавайн турар болуп турар. Бөгүн Москва соок эвес. Бо мындыг чараш Павелецкая вокзалының даштында сайылгааннарны көргүзүп берейн. Эртенгиниң 8 шак. Мен бо сайылгааннарлыг чараш шөлдүң ындында эжиктен үнүп келген болуп турар мен. Ам кирер эжиим бо. Благодарим за внимание. Уважаемые пассажиры, Бо дүрген халдыр поезд ам 15 минут болгаш чоруур. Мен эң бажынга олуруп алыр деп бодап турар мен. Эң эгеки вагоннар чоок болур аэропортче киреринге. Бо солунун кара өңнүг. А, чок, бо дээрге тускай эки эптиг олуттарлыг вагон-дур. Вагон бүрүзү бир-ле кинога тураскааттынган болуп турар шей. 40 минут болгаш Домодедово аэропортунга чеде бээр мен. А мээң артымда ол чем сөөртүп чоруур улус келди. Даштын. Ийе, бо поезд иштинге үлээр чеми, садар чеми ол сөөртүп кел чыдырлар. Бо ол эң бажында вагон база эң эптиг, чымчак олуттарлыг чер болуп турар. Өртээ аар. Ам бо бөдүүн олуттарның өртээ чаңгыс талазынче 500 акша. Чаа, ол эртем-шинчилел мөөрейиниң киржикчилери ужуп чедип келген, ынчангаш ам уткуп алгаш, улаштыр ол турар черинче кады чоруптар деп бодап тур мен. Ынчангаш бистиң бичии өөреникчилеривиске чедиишкиннерни күзеп каалыңар. Көргениңер дээш улуу-биле четтирдим. Оон база бир үнерин кызыдар мен.